tŭm păm rong, mmuñ bi mni Khua. Snăn lŏ hĭn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei Êđê, Mnar leh anăn hlăm čar Dap Kngư drei. Wăt drei dôk tinei anăn tidih. Đa ƀai Thái Lan, đa ƀai čar Dap Kngư drei, đa čar Amêrika. Snăn drei hĭn mnuih, drei hĭn tar ƀar lăn ala anei, ñu biă, êbeh kơ mâo, Yuăn pia là 7 tỷ, biă kơ dôk kjuh klăk, dôk hlăm boh dlei lăn ala anei. Snăn dôk leh hgăm hĭn arăng amâo thâo ƀuh. Snăn, tui si klei Aê Diê blŭ, klei soh mnuih, mnuih amâo dưi thâo hlăm ñu dôk, hlăm êlam dih. Ênuk dôk Khua Yang Yêsu ñu blŭ leh klei anei. Snăn, klei kyua klei ƀơ̆ng huă. Snăn. Anei hĭn drei čiăng hriăm, ti kơ mâo pap mai di, drei srăng lač mâo, drei hriăm blŭ, lăn mrâo, ti mrâo anei. Snăn, klei hriăm anei, akâo ñu jing msĕ si sa mnơ̆ng lĕ, sa mah lĕ ti gŭ čhur êa, si amâo mâo pô dưi thâo gŭ tuâo, snăn. Snăn msĕ snei hrei hĭn, mnuih drei dôk hdĭp ti lăn ala anei, lah lu mnuih klei ngă soh, jhat, ƀai, dôk hlăm êlam hlăm Aê Diê dih, amâo mâo ñu dôk hlăm ti êngao, snăn. Tơdah tơdah dôk hlăm ti êngao, drei thâo yơh ñu, snăn hriê hĭn đa hlăm phung ñu pia, phung iêp ksiêm dlăng. Ya, tơdah klei ngă soh, hlăm arăng, arăng mă, arăng êmuh, arăng tña, năng ñu khai djŏ, năng ñu amâo khai djŏ, năng ñu hưn, năng ñu knơ̆. Ƀiădah hlăm klei dưi dô anei, knŏng hlăm klei dưi blŭ yơh, srăng dưi tơdah Aê Diê ñu mâo klei Yang Mngăt Jăk, ñu mâo mă bruă hlăm Aê Diê ñu bi êdah jih klei anei. Snăn, tơdah Yang Mngăt Jăk mâo mă bruă hlăm ñu, jing ñu amâo dưi ƀuh, ñu amâo mâo dưi bi êdah. Snăn ñu dăp wăt mô̆ hŏng ung, ñu kăn ñu dưi bi êdah mơh kơ klei anei. Drei thâo leh kơ klei anei, leh anăn klei tui si hlăm Galati, kdrêč 5, êlan mơ̆ng êlan 17 truh êlan 29 anăn, ñu klei ñu blŭ, klei soh mrŏ hlăm lăn ala. Leh anăn kơ hlăm Êsai, leh kdrêč 1, êlan dơ̆ng mơ̆ng êlan 16 truh 18. Klei ñu blŭ anăn msĕ si bi klei thâo, snăn. Snăn Aê Diê brei drei, čiăng drei tui hluê klei Aê Diê blŭ, čiăng drei tui hluê klei blŭ yang anăn. Anăn drei srăng mâo klei dưi hdĭp, srăng nao hdĭp nanao hlŏng lar, ƀiădah klei soh anei. Anăn Aê Diê amâo tŭ ôh, tui si hlăm hdruôm hră 1 Yôhan kdrêč 1, 9 b. Hlei pô hưn bi jing soh ñu mâo klei jăk mơak. Hlei pô mdăp klei soh ñu amâo mâo klei jăk mơak. Snăn. Ñu amâo mâo klei jăk, ñu srăng mâo klei rŭng nanao. Snăn. Hlei pô dưi thâo klei anei. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yêrêmi, kdrêč 17, êlan 9, êlan 10. Ai tiê jing mnơ̆ng klei thâo mplư, jhat kơ jih jang. Hlei pô dưi thâo klei ksiêm, yơh hĕ, ai tiê Yêhôwa pô ksiêm dlăng hlăm ai tiê klei mĭn mnuih. Leh anăn tui si bruă ñu ngă, tui si boh mnơ̆ng ñu hlăm ai tiê ñu, hlăm ai tiê pô čiăng êdah dôk ñu pô hrih mjing. Hlăm lăn ala anei, ñu amâo dưi thâo, wăt ñu mâo mač mŏk, boh anei boh dih, leh nao hrăk ñu amâo dưi dôk, ñu amâo dưi kbiă ôh hlăm klei soh hlăm êlam anăn, snăn. Leh hlăm ti êngao anei, arăng mnei ñu, arăng rao ñu, leh anăn sĭt nik ñu mâo klei dôk mă ti êngao. Ƀiădah hlăm êlam ti anăn, amâo mâo dưi dôk, snăn. Ƀiădah klei soh anei yơh, lu klei bi msoh mnuih, klei bi msoh, snăn klei soh mnuih ngă, amâo mâo klei guh kơang kơ Aê Diê ôh, snăn. Hlăm Rôm 3 êlan 23 anăn. Anăn drei ƀuh hruê anei leh, mnuih drei lăn ala anei, leh anăn Aê Diê leh tiŏ hriê Anak Yang Yêsu Krist čiăng kơ hlei pô đăo Anak ñu anăn. Đăo Anak ñu anăn, leh anăn đăo sĭt, leh drei srăng mă tŭ, leh drei kmhal kơ soh drei srăng mâo klei bi mtlaih, drei srăng jing mnuih mrâo, leh anăn mnuih mrâo. Snăn tơdah drei mâo klei kmhal. Tơdah drei khăp, drei đăo hriê, drei mâo kmhal jing hĕ mang mơh, leh drei đăo, leh anăn msĕ si klei ngă ƀaptem. Ngă ƀaptem arăng đŭt hlăm êa. Hlăm sa blư̆ anei, drei ngă ƀaptem, ngă ƀaptem dua tlâo. Ƀiădah drei ngă ƀaptem anăn si ngă. Si anei drei mnai, drei phung drei mĭn leh doh, ñu ka mâo doh ôh. Ñu ka mâo doh ôh snăn. Ƀiădah klei ngă ƀaptem jing arăng ngă hlăm kđeh gơ̆, čiăng arăng bi hmô sa čô mnuih pô đăo kơ Aê Diê. Leh čiăng bi arăng bi sĭt. Ƀiădah hlăm êlan jih hă, ñu mă tŭ hă, ñu kmhal hă, ƀiădah ai mâo dĭ dô. Tơdah ñu ngă ƀaptem Yang Mngăt Jăk, čiăng ngă ƀaptem Yang Mngăt Jăk. Tui si hlăm hdruôm hră dôk hlăm Mathiơ kdrêč 3, ngă ƀaptem, ya, Y-Yôhan ngă ƀaptem hŏng êa. Ƀiădah pô hriê êdei anăn pô ngă ƀaptem hŏng pui. Snăn hŏng pui, êlan 11, Mathiơ kdrêč 3 êlan 11. Si ngă hŏng pui, jing bi rai dih, drei kmhal dih, djăp hlăm êlan dih, kơ ñu dưi doh, drei amâo lŏ ngă dôk ôh klei soh, drei amâo lŏ mĭn dôk ôh klei anăn. Hlei pô dưi thâo klei anăn? Amâo pô dưi thâo, knŏng Aê Diê pô thâo, tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô kdrêč 2, kdrêč 2 anăn êlan 10 anăn, êlan 10a anăn, êlan 10b anăn. Snăn. Tơdah drei amâo mâo drei srăng drei đăo hĕ. Lu mnuih ti lăn ala anei drei đăo Aê Diê. Ƀiădah drei kmhal leh, drei ngă ôh. Drei jing anôk dôk Aê Diê leh, jing anak čô Aê Diê leh. Drei amâo mâo dưi thâo. Anăn jing ti mnuih leh. Yơh dôk mnuih hlăm xã hội anei drei leh bi blŭ klei bi khăp, klei bi pap, tơdah phung đăo. Leh anăn drei amâo dưi thâo, drei hŏng klei blŭ, hŏng klei khăp Aê Diê, hŏng klei pap Aê Diê, leh anăn drei bi kbiă, dôk ñu bi kbiă klei ti êngao, leh anăn bi phát âm drei anăn. Si ngă kơ drei phát âm, jăk hă, siam hă, snăn. Snăn tơdah drei mâo anăn, drei hŏng bi êdah bruă drei, tơdah drei mâo klei khăp, drei bi êdah mă bruă drei, mâo klei blŭ, bruă drei ngă, snăn. Aê Diê ñu srăng tŭ drei, Aê Diê srăng, ñu amâo lŏ bi jih klei anăn. Arăng ñu jing bi êdah ƀiădah hlăm êlan dih Aê Diê lŏ ñu pia dôk sĕt, ñu dôk siam dôk. Ih ƀuh arăng hĭn lu mnuih phung mă bruă Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê, phung pô mtô, khua pô mtô, phung đa phung đăo, lu klei soh sat, ai tiê, snăn ƀiădah ñu ka ngă ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk ôh. Ya ñu ka dôk bi tuôm hŏng ñu hŏng Aê Diê, ñu ka mâo tŭ ôh snăn. Đa lu mnuih ñu mâo klei čiăng kơ hing ang ñu bi mđĭ ñu pô, amâo mâo dưi thâo, ñu čiăng mă uy quyền. Leh anăn sa čô klei mthua, leh anăn klei myang Aê Diê. Mă, ƀiădah hlăm klei soh ñu kbiă jih mă, ñu amâo kbiă jih. Msĕ drei ƀuh drei si Y-Pôl. Y-Pôl, sa čô ñu, sa čô klei hriăm, klei blŭ mtao, klei kăn, klei ñu tuôm hŏng Aê Diê Khua Yang Yêsu Krist ti ƀuôn Damas. Snăn, ñu čiăng ngă jhat phung đăo. Snăn, truh anăn Khua Yang blŭ kơ ñu. Ñu mơ̆ng anăn ñu ƀuh klei mngač, leh anăn lă ñu hlăm bum. Ñu mơ̆ng anăn ñu kmhal jih, jih jang klei ñu hriăm, jih jang klei ñu mĭn, ñu phưi jih, leh ñu hŏng knap, ñu mă bruă sĭt, ñu kmhal sĭt. Snăn ñu huĭ snăk tơdah arăng ngă soh, tơdah arăng ngă soh, tơdah arăng ngă, đa snei, đa phung mdian, đa phung knuh, phung knul, leh lu mta, ñu huĭ snăk, leh anăn ñu ƀuah, Y-Pôl ñu ƀuah ênuk anăn ñu ƀuah yơh. Ñu ngă ñu ƀuah, ñu ƀuah, ñu ƀuah, ñu ƀuah, ñu mâo čiăng klei jăk, ñu čiăng mnuih anăn jing knuih Aê Diê, jing knuih Khua Yang, snăn. Anăn hĭn ênuk drei anei hĭn lah, lač, si dưi ƀuah arăng, si dưi phat kđi, lač yơh phung đăo si phat kđi, phung phat kđi, phat kđi brei. Wăt pô mtô leh khua pô mtô, tơdah drei ka ngă djŏ drei dưi phat kđi. Ară hĭn lu phung khua pô mtô, ăt ñu mâo klei bi mthua mơh, snăn, ñu bi mthua leh klei blŭ, ngă klei bi myâo mơh, ăt mâo mơh, snăn. Đa hŏng ung hŏng mô̆, leh mô̆ mdê, ung mdê, leh anăn si ngă klei anăn. Ƀiădah ñu ka mâo klă, ñu amâo huĭ kơ Aê Diê ôh, ñu ka tuôm hŏng Aê Diê, ñu ka ngă ƀaptem hŏng pui ôh, hŏng Yang Mngăt Jăk, ƀiădah knŏng ñu ngă ƀaptem hŏng êa. Leh sĭt ñu kơ phung dĭng buăl Aê Diê ară anei, klei hriăm kơ, yap lač, klei hriăm đa thâo, ñu pia, Yuăn pia là rất rành yơh, giỏi đi đi. Ƀiădah klei hriăm jing hại mạng, ñu amâo mă ôh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Mơ̆ng knuih myang Aê Diê anăn, anăn ñu amâo dưi thâo. Drei ƀuh sa si ngă anăn, drei čiăng lač. Klei pap mă Aê Diê jih jang drei hriăm bĭt anei. Phung tŭ leh phung giáo sĩ, tiến sĩ, hlăm dôk, ñu pia dôk Maurice Samuel. Maurice Samuel anăn ñu lač jing Kabua. Kabua leh jing Aê Diê iêu ñu, ñu mnuih ôh iêu. Kabua mnuih mơ̆ng Phi Châu dih, mnuih čŭt tŭt. Arăng ai mang leh Aê Diê ñu ngă ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk. Truh nao truh kơ anôk, Dah drei amâo dưi ôh, dah hŏng kđeh drei amâo dưi ôh, dah hŏng ngă yang, hŏng ñu knang sĭt kơ Aê Diê, đăo sĭt kơ Aê Diê. Ñu dưi truh, ñu dưi găm nao hlăm bateau êa ksĭ, leh truh kơ anôk čar Amêrika. Truh čar Amêrika anei, ñu tuôm anôk Morris Open. Truh đa tiến sĩ, giáo sư, yang ta đa arăng mưč ñu yơh, dah ñu ƀu jih hlăm ñu, ñu hơăi mang. Ñu amâo mâo dlăng klei anăn. Ya mta klei ñu blŭ, ya mta klei ñu wĭt lač, arăng thâo wĭt lač. Anăn jing ñu mâo ya mă jăk, ñu bŏ ya mă jăk. Khăt kơ ñu phung tiến sĩ, giáo sư hơi pha hriăm ñu lu êlam hă, ƀiădah leh ñu amâo mâo klei kkuh mpŭ, ñu amâo mâo klei lŏ gŭ. Yua anăn si klei soh ñu dôk hlăm êlam dih, hlăm êlam dih. Snăn si ngă hlăm ti êngao ñu, sum ao ñu amâo mâo jăk. Bŏ klei soh mrŏ arăng mưč kơ ih. Leh săm leh jŭ mơh, yah jăk leh yơh. Snăn, ƀiădah hlăm ênuk drei anei, hlăm ñu pia lah thời đại drei anei. Drei anôk čŭt hơô anei. Drei răng mơh, klei čŭt hơô. Đa ao ƀah pal, đa phung mniê jing ƀŭk tơ̆ng krah jing êkei. Ñu mâo đu djăp ti čuôn, êka djăp ti čuôn Aê Diê. Ñu ka dôk rup nŏng Aê Diê. Snăn ñu amâo mâo dưi ôh snăn. Drei knuih mniê, knuih mniê, dah drei arăng pia ƀar iêng, ƀar iêng, dah arăng ngă tui čiăng kơ sŏng čăn čơlĭt anăn. Mâo djŏ knuih mbruk mbrăč ñu pia phung ao Satan thiết kế, ñu pia ao Satan thiết kế. Đa mrô yang tlâo mrô năm, đa kčŏk kơ săm lei teh phung êkei đa phung ƀuôn, ngă tui si kđeh arăng. Nah, snăn. Anăn Aê Diê ñu čiăng leh djăp ti čuôn, dơ̆ng mơ̆ng êlam leh truh ti êngao, drei mâo klei bi êdah knuih ñu. Anăn drei, Y-Pôl ñu klei đăo, tơdah amâo mâo klei bi êdah, jing klei đăo jing leh. Anăn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê leh, bi kơ jih jang phung drei dôk hmư̆, msĕ si sĭt nik yơh, drei mâo klei ăt ƀuah mkra bi hriăm mâo klei kpă, tui si ñu blŭ hlăm dôk 1 Timôthê anăn, kdrêč 3, êlan 16, êlan 16, 66 truh 67. Tơdah drei mâo ƀuah mkra dơ̆ng drei, drei mâo thâo. Tăp năng ung hiu mtô klei blŭ leh mâo klei piu mâo. Tăp năng leh ung dôk sang leh mâo hiu, mâo hiu leh ung, ung dôk sang leh mâo hiu, mâo hiu leh ung hiu. Nah, mâo hiu, ung hiu, hiu ƀô anak arăng. Nah, dôk mâo dua, mâo tlâo, mâo kăm. Anăn jing ai klei soh hlăm ai tiê drei. Msĕ si sa mah lĕ hlăm kŭn ya si mâo mâo pô dưi thâo ƀuh. Ya, knŏng Aê Diê thâo. Aê Diê thâo, Aê Diê jing ksiêm jih jang. Hlăm Rôm ñu čih mơh, hlăm kdrêč 8. Hlei pô dưi thâo klei anăn, Aê Diê pô ksiêm dlăng. Kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê, lač Aê Diê dôk mbĭt hŏng jih jang phung drei. Amen.